Шкулта спорт залӗ ҫук. Юнашар яла ҫитме ҫул туманран 40 ҫухрӑм ҫаврӑнма тивет. Общество транспорчӗ чарӑнмалли ятарлӑ вырӑн пулманнипе ҫынсем хӗлле шӑнса, ҫулла ҫумӑр айӗнче тӑма лекет. Кун пирки паян Ишлей ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем район администрацийӗн пуҫлӑхне тата транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрне пӗлтерчӗҫ. Кунта та информаци кунӗ иртрӗ. Курак Чурачӑк ялӗнче пурӑнакан виҫӗ ача амӑшӗ Вероника Яргунина мӗн ачаран ялта пурӑнма ӗмӗтленнӗ. Хулана чунӗ нихӑҫан та туртман тет. Кунта унӑн юратнӑ ӗҫ пур, ачисем шкула ҫӳреҫҫӗ. Анчах ӑна пӗр ыйту канӑҫ памасть. Шкулта спорт залӗ пулманран тӗпренчӗкӗсен физкультура урокӗсене сивӗре те, йӗпе-сапара та урамра ирттерме тивет. Физкультурӑсем ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра урамра выляҫҫӗ ачасем, лапра, пылчӑк ҫар лапра киле чирлеҫҫӗ нумай, йӗпе киле, ҫумӑрта выляҫҫӗ. Ҫав вопрос мана шутсӑр беспокоит, канӑҫ памасть. Ҫӗньял Чурачӑк ялӗнче пурӑнакан Валерий Викторов та министрпа район администрацийӗн пуҫлӑхӗнчен пулӑшу ыйтма килнӗ. Ҫивӗч ыйтусене пуҫлӑхсем татса парасса чунтан шанать вӑл. Установка ҫук пирӗншӗн те. Пирӗн пӗтӗмпех. Значит, пӗрремӗш ыйту ӗнтӗ пӗтӗмпе. Халӑхсем тӑраҫҫӗ ҫумӑр айӗнче ҫакӑнта пӗтӗмпех. Значит, иккӗмӗшӗнче юсассинче тоже ҫулне туса пач Виспӳрт Чурачӑк еккинелле, но унта ҫук дамба ҫук унта пирӗн. Там хӗрринче, значит, хӗррисем ҫук. А машинсем иртсе кайнӑ чухне ҫулла аптӑрамасть-ха, хӗлле кӗрсессӗн, значит, машина ҫаврӑнса каяс, авари ма пултарать. И виҫҫӗмӗш ыйту калас килнӗ ман шкул пирки, работниксен пирки, значит, шкулта пирӗн мӗнле калас пулать, ҫук автобус. «Прогресс» тата «Чурачикское» хуҫалӑхсен ертӳҫи Евгений Шалиев та чылай ыйту ҫӗклерӗ. «Прогресс» хуҫалӑх Чурачӑк ялӗнчен 5 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Анчах унта ҫитме ҫул ҫуккипе йӗри-тавра 40 ҫухрӑм парӑнтарма тивет. Ҫул туса пама ыйтрӗ вӑл. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхра ӗҫлекен ҫын ҫителӗксӗрри чӑрмав кӳрет. Паянхи куна ҫулсем пирки илсессӗн планпала государственный программӑпала государство программипеле вӑл ун тӑрӑх ӗҫсем пыраҫҫӗ. Укҫа пайласа панӑ 2024 ҫула хальхи вӑхӑта конкурссемпе аукционсем иртеҫҫӗ. Кунта пур ял пуҫлӑхӗ, ун паян вӑл вопроспала тӗплӗн ӗҫлесе проектно-сметной документаци заявка парса изысканисем туса ҫавӑнта ҫавӑнран ӗҫлеме пуҫласа малалла пуҫармалла ӗҫе. Владимир Филиппов кашни ыйтӑва тӗплӗн тишкерме, вӗсене ҫывӑх вӑхӑтра татса пама, малашне те халӑхпа тӗлпулусем йӗркелеме шантарчӗ. Етӗрне районӗнче вара ытларах пенси реформи пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин Тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫи Татьяна Минина ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен уйӑхсерен тӳлекен пур пенси те ӳснине пӗлтерчӗ. Ҫапла майпа ватлӑхра паракан ӗҫ пенсин вӑтам виҫи 10 380 тенкӗпе танлашнӑ. Ку вӑл пенсионера пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫерен икӗ хут пысӑкрах. Ҫавӑн пекех вӑл пурне те ялсене тирпей-илем кӗртес, йывӑҫ-тӗм лартас тапхӑрсене хастар хутшӑнма сӗнчӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.